Ile sofa man malo Yesu Kristo la ole kalesia matutu folofo mfatalo fatwa ile mai manga na tunu. A mesio le kalesia lo tapo mai so sita for kilope mesio samonei au tu sa watu atatu fasalonga le yupili malua. Ya wa fulsa uninga Lotu Tatala lo iai le Fono tanga Tupulaga talavo malo so fo manu Filipi. Ya lange mai la sunga le fano tala fat fo ile pa ia man malu o se tatu watunu se fo ia ai kalesia te tasi o lo tap tap po mai ia I maota malawa I samone fa pe fo ia tunu mau Mo le sile fia le tunu mesio le kalesia tasile nei o fa mo taua e pe fo ona pasia le Fono tele le kalesia o le Fono tanga Tupulaga talavo le ia fa mo fa tautai le so ia mala so taiao le ala ia sauninga pe tu sa watu le man ta po ile yupili malu nei o fa mo ia e Tatala lo ia le Fono Tupulaga talavo ma le mata watu sauninga ia le taitai ia sunga toina ia ole taitai ia sauninga ole sunga ile toina ia Matelili Leaana ia mai le pulenga sini tuton ia mo le mtanga luenga ani usawelese ia o faitauina ole tuspa ia ole afengai le mo sunga ile fafengainga ia falani tofilau ia ole tatalo ia ole afengai le ma le sunga ile fafengainga ia o ke saita iosia ia mo sila fia fo ile atunu ia a me se fo tapo inga le kalesia le mata watu ia e pe lava o le langina ele a matanga luenga ani usawelese sifo ia vi inga o le atua me se foi o lo ia I Tupulaga talavo tulanga I malua nei ia e lava o lo fai malo lo wale tau ia o le lava e maua le lao lao o wasa uninga ai fo inisio le kalesia me se lava Tupulaga o fai ona tau o fia le manu mo le fata utai o le Fono uso o Tupulaga talavo o le nei tausanga au iai 2 minuti ona amatalia lea o le nei tapuaʻiga o le itula e lua ia o loo faataoto mai ai le polokalame o le pepa mo Tupulaga talavou ia e faataoto ai ia fuafuaga ia ua ia taulamaga o le latou fonotaga I lenei foʻi tausaga a o iai malua nei le aso ia o ana nei le itulaiva lausuga taʻale sa faatautai ai sauniga Lotu o TPT ana mafutaga tinā foʻi lea taʻua o le tautua popoga o tagata ia pe ona iai lana fonotaga loo faagasolo le taimi nei ia o le Lotu o Tupulaga le ua faagasolo le ia le faamoemoe toʻi nai minute ia ona matalia le o sauniga Lotu e Tatala o lo iai le fonotaga Tupulaga talavou ae pei ona sisila mai le atunuu e meso le kalesia tono o le manumalu ia ua vaaia le toʻatele o Tupulaga o le atunuu me se foʻi o le kalesia ua fai ona tauaofia ua foʻi lana Fono uso ae meso o le taumatau atu ia e pei o toʻatele ala ufafa mo le no fasilafia le paia ma le malo so tatou e kalesia o loo taputapuaʻi mai maota malawa o le itulaiva I le taeao ia na amatalia ai foʻi nisi o fonotaga a komiti pe o iai a le komiti o feʻau ese ia o loo faatinoina le latou fonotaga I le falefono ia faapea foʻi ia le faalapotoga o sosaiete au tamafai ia o loo faatinoina I le fale mafutaga ia o nisi na ona ia tatou pokalame ai faamoemoe le afiafianani le foi tusaʻo atu ai le tatou sauniga Lotu o le autamafai le afiafianani ia o le isi na sauniga tāua pe lava o le tautua ma le aunaga le tatou alaata ia tuuina atu nisi o sauniga faapitoa a meso o taualumaga o le fonotele mo le silafia I latou o le mafai ona malaga mai sumai malua nei ia o tauaofia le kalesia mo lana Fono uso ae manatu o lea ua tapena mai le au failotu mo lenei ia tatonu o le a tuuina atuloa ia le tatou faasalalauga I le tatou tapuaʻiga mo lenei auli ia mo le maimaga le kalesia ma le atunuu aua neʻi galo ia o loo tuuina saʻo atu e le au EFKS TV ia nisi o sauniga e meso faamoemoega e pe ona faatautai ai le fonotele aua neʻi galo le afiafianani le itulai fitu ia o le sauniga o le autamafai tuusaʻo atu ia ma nisi ona ia tatou pokalame faagasolo e masalo le latu atu tono o le malumalu ia ua foʻi le talia o le taimi amatalia ai le sauniga manuia le tapoʻiga le kalesia manuia foʻi le tapoʻiga le atunuu manuia foʻi lau faasausaga
tātou tāpua I atu I le atua. Au, o lau whiangainga le nei e whaia mai nātou, whetalai mai ai le li. O lo uanganga, o lo ilunga ia te oe, maa uupu, o utu I nātu ai I lo ngutu. I re te ese ia I lo ngutu, mangutu o lau whanau, mangutu o le whanau o lau whanau. E a fua mai nao na aso, e o le whawawau, whetalai mai ai le li. E pe tai o le a maua e o tau le mana. Pe awhi o ifo le anganga pa ia, I runga ia te o tau. E whai fo o tau ma mori mau ia te au I Yerusalema, ma I utai au malawa, Samaria, e o lava I le turuinga o le lalolangi, ki o tātou te talo, o le anganga pa ia. Le tua sili e se, e te maa le alo ma le anganga pa ia. O ulu fale mai lau whanau tā puai. I lo manu malu ni neitai au mātanga o fie, o e au mai I soifua, o lau e kane sia mai mātou uma. Mātou ulu fale vivi I ma tā puai I lo suafu. Tusa ma le whaasinonga o whe au o lau funu tele ni neitau sang. Le whata ua ina o Tupulaga, tala vau o le kane sia. Mātou mo umia lo wanganga pa ia. Se ia tauto lua ina I mātou lo mātou vai, whale anga. Ina ia moni, pa whamaoni di tāpua inga ua mātou whai. Mai uri whasirisili ina o lo suafu. E ala ia Yesu la mātou tatala. Amen. O le vinga I vas formalitas. Tātou te pipesia, I vas formalitas I pesi. o le faitauina o le tusi paia. Tusi filifilia o le nei aso e tusai ma le whaasinonga le tusi faitauaso. Tusi o le profeta o Isaia I lona mata upu e ono se fulu.
Tātou te whaitau, whelawhalawha ai mai le fwoi upu mua mua, e whangata i le fwoi upu e ono. Isaia o le mata upu e ono se fulu, tātou te whaitau e pei o na masani ai mai le fwoi upu mua mua, se ia whangata i le fwoi upu e ono. Whaafafonga maia o nisi o awhionga pa ia alo tātou watua. Tula ia, i nā mālama ia, a wā ua o mai lou mālama. Wa alua e foi le pupula o le ali i iaulunga. E o mainu ese i lou mālama, o tupu foi e o mai i lātou i le pupula o lou aluae. Ona ewa ai lea, ma e oli, e pole o e ma fia tele lo Loto. A waili ua mai a te oele o le sami, e o mai a te oele o loa nu ese. Whamanuia mai le atua i lo tātou whaitau ma whaalongolongo i ana whionga pa ia. Ia tūmau atu i ante ia lo na lava vi inga, nei ma se ia o i le whaavavau lava. Amen. Sila ane i le pola kalame le nā o lo o tau auina, o lo o whamauina ai le pese se lau iwas fultasi, ai uasuia i le pese se lau se fulu manelua. Se lau se fululua le pese o le a tātou pe pese ai.
La tātou tatalo I le atua. Le atua mamanae, o le atua e sili ese mamalu lava la ua fio. E I fo mato tutuli mea uma na e whaia, e vi ia lo suafa e whaavavau, mai lea ngā tupulanga I lea ngā tupulanga. O I mātou sa vao ese I nuu mātunu o lo mātou no nofo mau mawai. E ua mātou au whanga poto mai le lau mua o le kālesia. Ona o le wha moe o le Fono tele a lau e kālesia. Ai maise o le nei aso a tofa ina mo le wha moe o Tupulaga talavou o le kālesia. Ua whawhetai alofa, whawhetai anga le lei. A wana le se noa lau o fio na ia I mātou. Se manu mātou te leo penei le nei tuaso. Whawhetai au foa I so se ala I mea ua mātou maua. O louso sia e le ngata I le tūwha le tino. Ai whape fo I le ola wha le nganga o utangata. Whawhetai lo nganga pa ia o lo mātou whesoa soa sili. O lo mafuta ina ma tautolo ina lo mātou wola vai. Whawhetai a ua fionga pa ia o lo mātou whaitau ma whaalongo iai. I lo feta lai mai. O le sulu I o mātou vae ma le malama I o mātou wala. E oa I e whaatonu ma whaapoto I mātou I ala o lau fio. O le mātou whawhetai e siri lo mea uma. Ona o le tongi ola tūtasi na saunia e lau fio. E ala e soifua uofo ina ato mai. O lo walo pele o Yesu Keliso. Ina ia maliu e whamangalo ina ai ang sala. Ia tu mau pea I lau fio le viinga. O le whamanu mo le whanetanga. Nei maso uma e whavavau. O lau fio o le atua o le amiotonu. E pa ia mamamalu o walauma. Ai pangalea o le tangata e le whengai ma lau fio. Wa mātou wole ai oi o luma. Awa le tamae whamamā ma whamangalo le mātou I whonga nei. Mai lava I maunga te tele e o I maunga iti. Ua mātou I oe ma talitonu. Ua au noa lava se tasi ua tonu ma ato atoa I lumo lau sila whanga pa ia. O mātou tiu te whamatua, whaataitai, o nu ma le kālesia. Wa mātou le whamaoni leo yatu. Ma le whaatonton wina o whanau ma Tupulaga. Wa vai foi lo mātou pitola au le ati na ina le ola whale nganga o Tupulaga. O winga ino sia foi te tonu a inga nu. Ma le kālesia. Wa vai ai mātou. Wa whape foi winga ma mionga wa whaalia nisi o Tupulaga talavou. Ono ua vai le whaatonu ma le whaasino a mātua. Ato ai ma le ano noa I o anga sala. Ma mea se ua mātou toi lalo ai. Ia anga le leila ua fio. Ma whamangalo I mātou uma e ala I le maliu o Yesu lo lava alupeli. I lunga o le sātau. O mātou mana onga tamae. Mātou te talo sia ai Tupulaga uma I lau kālesia nei. Ato ai ma Tupulaga uma o le lalolangi. O e ua pule sea le ola ona o le ava malosi. Ma fuala au whaasaina. O whainga ma winga ma tautia ua mātou wa ai nei aso. Ua whano ai le soifua ma le ola nisi tangata. Alofa la ua fio mai aina na mana o lo nganga pa ia. Ve soa ni mai la ua fio
Ia e foai mai ai mātou le malosi. O le poto ma le iloa e whātonu wholau ai. Le ola o whanau ina i o lātou iloa o na awa ma mātatau i lau fio. Whamanuia mai lau fio le whamoe moe o le usuia o le whanotele o lau kalesia i le neitau sanga. Ia tātou whono whātasi ma lau fio e manuia ai le whamoe moe. O le whamoe moe fōi o whanotanga a Tupulaga i le nei vai asu. E soa ni mai lau fio. Ina maua se sia ma le tamau a inga o lau fio. Ina ia ta ape le nei mafutanga wa uru fia e le mana o lo wanganga. Tupulaga talavou o lau e kalesia. O le upu fola foi o le nei sauninga ia alu ma le mana ina ia maua pea nganga mo lau fio ma lau malo e whavavau. O nisi o mātou manao, wa tasi ai ma le tele o manao le loto le tangata lava ia. Wa mātou uofo ina atu umba ina ia whai ai pea lo fina ngalo. Ona o le suafa o Yesu o mātou tatalo atu ai nei. Wa mātou fia tatalo na ea o mai lo mātou tamai. Lo mātou tamai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malu. Ia whai alo fina ngalo le lalolangi, pei un whai ai le langi. E whai mai a te mātou, tau ma le asu. Ia e wha ngalo ia te mātou, ia mātou ang sal. Pei ono mātou wha ngalo atu, ie wanga leanga mai a te mātou. Au, ina i mātou le whao soso. Ia e lavea, ia i mātou ai le leanga. Wa e ou le malo ma le mana. A toa ma le viinga whaavawaula. Amen. O le a tātou pi pese o le pese se lau valus fuma le lua. Se lau valus fuma le lua le pese o le a tātou pese ai.
Sila sila ile no mera val fa mol mole po kalame. Tau tinonga Tupulaga televo. Fa lo lava tatu tutulai. Ia fai tau fa tasi tau tinonga lea. Fai tau tinonga Tupulaga televo. Wa o le Tupulaga televo o le karisia fa potonga ke Congregational Samoa. O te fola ma tau tino atu, o te ola ia ke liso I lo o langa atoa, o te awai so sauninga Lotu, e fai tau ma sua e tuspa ia, o te talo whakatasi, talo tuatasi, I le manuia pua ngatia. La o whaia mio pu lea le lei, I taimi o malama, I so se no whaanga. Le fatino ino tiute. E fasilina ai lo una. Suafa mamalo Yesu Keriso lo wali ma lo watua e fava. Amen. Aftai ke lala lalo, apos puto. Ia marie fo ila o fio ia upo alo mutu. Ma fo fonga o lo lotu. Le li elo o tua lo pap. O le na titongi o laina oa. Amen. O le mafaufonga o le nei aso le tu se malfasinonga al tu se feite waso pe no feite wina tu se iseia ta upu ono se fu le fai upu e lima ma le fai upu e ono e o fili e fai mamatua o se mafaufonga fa le anganga mo tātou ona eva aia I lea ma e odi E pole oe ma fia tele, lo loto. O waeli ua mai a te oe le oa o le sami. E o mai a te oe le oa o nu ese. E ufitia oe I le vao ka mela e tele. O ka mela ta anoa o miiti ana, ma efa. O ilato uma mai se epa e o mai. Nā tau te au mai a auro. Puruli pano. Nā tau ti tala fia. Ia vi ia le ali. Ole, manatu au tu o le fono tele le nei tau sanga. Wha mana ina le anganga pa ia. E hati ae le kale sia a Keriso. Wha mana ina I le anganga pa ia. E hati nae le kale sia Keriso. O le manatu au le vai sa nei feita wino tu spa ia le fasinonga lava le tu feita was fai mai. E au ngā ka mila mo lea. E au ngā ka mila. Al whapitoa lava le aso le rei I le tusi whaitau na whaitau. Whamanuia ina I tupe. Whamanuia ina I tupe. A tu whaatasi le ao ma whauwhaunga le newai asa I whaitau ina le tusi whaia. E ao ngāta kamela. Whamanuianga I tupe. E ao ngā kamela. Tau ingai tere ai tupe. Si stala whainga o fie. Ai se alawa ua mawhau ai da tau. Whaia tus whaita wasole. Ma mai le au le whaita wina le tus whaia. O whata ua ai ka mela. Ma le au ngā o le manu lea. A sila I whaita wina le tus whaia I vai a sal nei astaitas. I whai ua, ai a mata le au ngāl kāmela.
whaalelei ai usu. Mo waile mana mea. Māloa i taua. A lela wa maile au le aso lulu le nei. Au ngā ka mela. Whamanui ai nei tupe. O mālo sa. Tā wai al manu dea. Manu dea. O le tele o whemalanga inga tangata i sai. O le manua leo le kamela. Asi tau o foi. Whao ngā le kamela tele o nisi malo. A o foi lana teu le kamela. E muringa foi te unga le tupu. Le whata waina e la tau o le manu dea. Awa ai o na fōlinga malo na ua. Ipi e whengau i ngau iai whapea. Ai a mata tua i le ulu le kamela. Ma le whengau iai o na ua. A ngai lona tino. Pe a teu. Pe a teu. Teu whamatanga o whi. E whaima. Ma manu e o mai a isi au tau. Si i tau a isi malo. Ai loa la le tai. O manu malo lan te tai inga. E loa lan manu malo. Pe a saula ma mea ia. Mea ia sa te o le kamela a le tai kau. Po i la tau fo i o mai le manu dea. E le loa so manu malo. Pe a le a mai o mea ia. No ai. Tu i lalo le au tau lea ti e kamela. A le fe aua i sei. Len tātou whaita. E filo mai e lai i makamela. Ma le whea le perefeta. Ia isa la e temi. Se i toi wha mau popo na nuu lea la. Toi fo i tā whianga. Toi atiae le lau ele i Jerusalema. A tō ma di tāpua inga. O uma teimi whata whea. O uma teimi sa iai a Paperonia, ma Asuria. Manu ese. E whai mai le whea aua i sei. Tu lai ia. O le whawhangu. O le whawhangu. Wa lava le nā moe. Tu ia i runga. Tu i runga. Se la ed. Wa lava le taimi o le pōngi sā. Wa lava le taimi sā tō iei le lalo langi e pōu di uri. Ai vai le uosoa e le mālama o le tua. Tilo le malama ma le mamalu o lo tua. O le toi whamau popo. Toi foi le no. Atia e pā i Jerusalema. Atia e le tāpua inga. Awa ai le paloanga i sei vaenga le. E o mai uma manu ese. E o mai uma matangata ia. Le whai mai ia. Le perfetanga. Le perfeta. Tō te maua le oa o le sami. Tu te maua le oa sami. Nā le winga o ia tāla le perfeta. Mo le tau e tāpina ina. O Tupulaga o Israel. A tō mani nuu. Ia tau te malama i me maua le sami o le pēnina. O a o mofi e ngota ida. Aia, o i re whatau le tāla. Paloanga le perfeta. E o ai le oa le sami. Le te mau a inga nā lau tō mau. E anga i maiwa au nu esei. Nuu ia e whapaupau. Wa alana e o mai moloa. Le te mau a inga o nuu whapaupau. E i. Ne ta ua iloa lai i makamela. O kamela o mitiana ma efa. E o i kamela o se epa. E o mai male oa lea. E o mai. Mali te mau a inga o nuu este. Al pau whangua i sei. Se la edu. Tupulaga te lavou. Tilo i. Te patau la ele popula ma le mamalu ma le sili ese o lo watua lea wa whairo mai. Leo whairo mai. Leo mai nu ese ia. Leo anga i mai o ai tupo maloi. Sa ale o ai. Le ngato le o al te mawai. A le o ali te tonunga i lo watua. O te tonu. Ango le atua le. Na whaia wa venga i o.
au tō au mau inu ese, au tō polonga ai. Leo ngā leo le, whi aua i seia, whamanatu. O le toi tā pena ino Israel, ma le toi foi i lau whanua i Jerusalem. Rā tia, whātasi ma le tāpua inga, tā penga uma i eitangata. Eo o le tupulanga tala vau no. Eo o le tupulanga tala vau. Whamau popo, lau telu tununga, mo lau whātutuanga. Tupulanga tala vau. Whamau i moe lea, o lau tō whalawa potonga. Haftai fo i te maa le karisio ma le karisio o whata ua ina, lau tō pito laa. Le walo ia lau tō fono. O tai au suel tō fono. Mana tua le tai ala o le fono tele. Whaamana ina o tō e le anganga pai. E hatiae. Kalesia. Keriso. O tō mo atai au. O tō mo atai au. Mo le kalesia mana whi au. Whai mai seia, ma le whi au o le asone. Tiro tilo i, so se mea. O au tafa, o mea ume te ia. Ia te oe le mamalu o le atua. Vai le mala malama le nā. E tāpena ai lo tupulanga talvo. Ma e soifua ma e ola ai le mala malama le nā o le atua. O na mana leo oe, whaamana ina, e le anganga pa ia o le li. I rau tau tupulanga. Tau tupulanga. Awhitai a te au tau tupulanga talvo le kane sia. O tau fia awai i tutonu. O ne manatu na le sau, o ele te fono le fono tupulanga talvo. Manatu se fe au. Wa leina e whiriwhiri oe. Wa leina i tutonu o lau tau whaalapu putonga. O whaiat, o tau lumana. Whao au fe au re kane sia i ni o tau teimi. Ai amata atu nei. Amata atu nei. Ai ulfa te te se matua, tua e mawhau de lo wala wina. Amata atu al teimi nei. O ia te oe le malama lama o le ri. O ia te oe le mamalu o le atua. Ta pena ai o tau. Mo le rumanai o fe au. Ane kane sia. Tau te leiloa. Na o le atua na te sirafi. Po o nainofo mai nasi se whaifi au tō ina. Po se whaifi au fo. Po se whatua fo i se tō ina, po se whatua se whaifi au. Po le alawa le tō whinga. Le ua whaia. Tau te leiloa le mea. Na o le atua. Ai pau le pito a tātou. Whamaoni. Whamaoni. Ma manatu lo tama, ma lo tene televo. Fai ma televo e tau le lea e le kane sia. Fai le tau ma televo e whaatu pua le whialo whani, ma le file mo. E oua ne fai ma televo e fia alu le pōri ut. E fia alu e ola le pōngi sā mea matanga. Me tau valea ai, le ola. E fai o tō. Tupulanga manuia o le karesia lumana. O le whiaua o le neias. Kāmila e au ngā. O wai tupi. Tatou mawhau. Whata oto i Yesu le whao ngā i Yesu le upule o le kāmila. Whengo whie le kāmila o na sao le pū o le aku. E whingatā le tangata mau o ma le tilo o na tupe. Saul malo le tua. E le wingo le fina ngalo ke diso le manu vai fale o kamela. Le fata wila na fata oto. O le upuna le ngana elin. Le fa ingo le kamela, fa matalo le kamela. Le ngana la elini le fa wingo ino le kamela. Mumio le maya. Maya e taulaiva. O le maya fu itoso iva. Di mana tu tātou le manu vai whale o kāmela le whātau ili whitalenga le a Yesu.
o ngai li yo to malama mai lo le roto ma le winga mai o lai tato te pa purang te lo de kadesi ia fa mana ina le nganga pai ia roto ola tupu ai awale kadesi lo na lumana ana fia ia fa mana tu le purang te lo mo to ta pena lo to fontanga o le aso ata ya mo nga le kadesi te ma le awao le kadesi ia manuia o tou tupulanga te vau o le whakasa i le lumana. O Yesu tātou o li whao. Whaamana ina oe e ati aela nei kalesia. Nei kalesia na fio mai ai, na maliu, ma toi soifua mai. Ma leola matanga o fie mo oe le tupulanga te levo. Leola e manuia ai le tangata. Ma vi ia lon suafa e whaava. Ono Yesu lo tātou li, ma le whao. Amen. O le pese, se lau fast food ma le whao. Tātou tui pese, se lau fast food ma le whao pese. Tatala whamanuia.
Ia ilunga o Tupulaga te lavou, o lau ekalesia te mai. Ma ilunga foi o lau ekalesia ao ua rofo ia nelo na lau mua I malua, I nei te usanga I lana Fonotele. Atoa ma lau whanau ke siano uma ma lau whatua tua I le lalolangi ato. Lou file mo. Te maa le alo ma le anganga pa ia. Nei se I o lava I le whababau. Amen. Nasa mai mai sa mai so le kalesia I le sauninga lotu e tala lo ia il fono tupulanga talavou pe on te sunga to ina sunga ya Matelili le ana mai le matanga luenga New South Wales ia e pe ona e tatu sauninga le ni taiau ia te tala le fono tupulanga talavou mo le whaftaitele sunga I le to ina meso le awa ia ona o le tapina ina o le tapua inga talalo ia le fontanga a Tupulaga talavou o le kalesia mo le nei fo I tausanga. Ia mo le sila fia le atunu o le so lava na le fata o tongo le pokalame le fono Tupulaga talavou a le so tau le la fanga solo I tau manga o le fono Tupulaga talavou a le tau ngoina tatu fasalongo tu sa atu I malua ia mo le atu malu I puenga ele mai moanga le tunu e meso le kalesia ia ona o le fale tonu fisota inga ona tulanga fale tonu lo ia le tato internet salo ia o le afo ia wa fo ile tato fa mo le afia na nei a le fo la to tu inatu ia ilungo le tato penga ta fa ilangi ia wa lava le mai moanga le kalesia ai meso le ila to le fai no pa mai ile la mo I manua a fai o sala sa matongana fa mangalo tau le fakasa TV tato fila ila fia na nei le tu la fitu sa ninga no tam fai a le la tu atu tato fisa tu tonu mo fa wina o tato pokalame to fa so fu